BJP Congress claim Bangla pen KLA Amai Pubarim Suren Kramsa EPH Chelsea along Nitepa Ogdun. Ingdeng Paruhini Rathong Kebra Troxy KAC Season Kangni Karbiang Long Adwe Hoilong Samson Singh Intia Kumdin Lapen Get Selampon Po. Kiduk Kisung Honghap Hongrotomapan Council Asor Kirap Palili Sita Indian Red Cross Society Karbiang Long Branch Atom Kirap Kapazil Dama Putak Rat Kero Kipi. Tarapung Havar se ke celang hem towar kawe joini PJ apen kesu kache pona kisung kache tong. Aroi do sita sok hidi lang kawe joini sar chutiki kisung hadak nonako irrigation pen ND Sweet Gate kasalam kinang sot. All Party Hills Leadership Conference asong pinidi sama Club along kideng pon bangso mai kang ni ponsi laso along kado kawe bang troxy atung APHLC asong along kacing bedunsi laso along Karbila Met amai Pubarin Suren Kramsa lapen BJP Yuwa Morcha Mai Pu Francis Ingti BJP Kisan Morcha Kongchun Bang Protap Terang Congress pen Hemaritaro Songja Teron Provin Topi lapen NEFIA Dun Mai Pu Bikram Hanse atung Cingbe Dunsi APHLC asong Kapangtang Dun alang litum pen BJP Congress pen kaceo nangkoke National Party ke khai soaphan kilang ave apotsi nilitum APHLC asong along tipa ogdun angkok luputa herang ke amai long ningjepon lapen Karbila Meramai Mai Pubarim Suren Kramsa sitame APHLC asong along Cingbe dunang koke siksedol kacerai kom kenang sot putap herang ke amai long Than Pacini Pon APHLC spokesperson ang tong ingti pen kaning Jepon ke kewang GMLA election ahut ke cepate dun lapji longkli adim ta lapen surihini ra ingkoy rahini aningkan Karbiang Lo Autonomous Council MAC election ke kedoan ta APHLC asong haipon lapji lapen surihini ra ingkoy rahini aningkan pen Karbiang Lo Autonomous Council ke APHLC asong si taripon poputa herang ke amayalong klar dagalam the jaipon News Desk Report News Fast Karbiang Long Nilip constituency ke parlo tarapung hawar se kachelanga hempen chenglok towar anta kavedeta joine hadak araratum kangting ku appear the asonsi chemandelo sonse atum mimate pai kretroxy arni tarapung pen dolamara adak keso kache ponbom saitaro me kar Thomas ingti achor phudang rong hangpi aphan pe aja e pensi kepon lasi tarapung hawar arat keso kache pon akisung pusi aningkan ta pathon nanglo kiso ke cengela pusule mele arni siso porn sime po manona bang ni thomne de bang e pu ene tiret lo ang hoben sia wi wang la lo ka di la pas iponga viwang rong tile tik lo tarapung hospital la beda joini to war beda joini sila pason lo kalang lo to de nale tung non ko natong pon jini lo bang so kiso phanje hospitalan pon lang pu te sarkar long pine na tum la tarapung puthak phan kaning je duma sarkar puthak phange la pulo ningkan kwan peneta la pusi sulibom lo sarkar pen thang kerab long lo kiso ge re chelang ta pu charchong ra bala ke gari hubida ve towar hubida ve masini tunge la pusi ene charchong bon mele sarkar pen thang kerab ta long de to ta nang le tung ge mo labang so kiso nang break bomb pulote sarkar ba na kerab long sonte Karbiang Long konsir pensta kerab long sonte punale ning ko hang kar idoma ning kar ido lo la bang solong mane tuleram rong hang ta memba pu bitru ta me mesi ta me lokela mesi ta me nang charab don sonte meseni puyala bom piso yang sinang bat bom pulote arlenge the tom nyong se kaching hondo kok pulot lasi ningkimi CM tuliram rong hang lapen MP Horen Singh be prabjin pen se kachilanga hem to warka selam piji aphat hadagara tumpen tuning report Jongsi lahaya ke sungpen joklote hadagaratu mahang klar poputa ningjerinti tarapungpen Joy Singh Teron News Fast Karbiang Long Keramtang jakhawa chikloni phai ECR ni News Fast channel along ki klangpon 18 Lumbajong constituency angkang manja hitipen
kilometer sirkep kahelo di sama nong tu sikari hanse polling center ke parlo longki be arong along kedo inurahe mepi ke boy hektik lapen ningkan ingkoi sose keso ke pangji abang phi rani bepi lapen hidim teron polling center ke parlo dog rong hang rong amekar lang tukso rong hang atumaphan pini Indian Red Cross Society Karbi Anglong District Branch Secretary Borsing Phangcho lapen kachirap dun disaster management a secretary Mensing rong hang atum cepaduk krupen chotun chodang phule phukok kasu harlung lapen chitim alan pencheng lok hem asarnung kachi dip atar pulin ahormu hei hoi kerap pipa jirdam bangso pot rani bepi acheklepo lapen langtukso rong hang alang litum ahin pen Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch atumaphan kachoro ningkang sam akardom pipa jirpondo kedamta apor hot NFKA News Channel along Rani Bepi ke boy ki sung thektik abir tapache tak dat pen Karbi Anglong Autonomous Council ke thegiding akhia dat ke do lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum inudbak kaching hon chijin so do pen PMAYG ahemso ihumbak kalite tin eban bak kirap pipa jirabang doji mapusi towar cholang dinglo bonta inud nata Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke thegiding atumahin pen kirap ang thek kavedet ajok ningduk piglo puta phirang keang no rani bepi achekle puatum ningduk alam nang cepak langdun ini seperti thang pen alang litum seperti thang pen update apik babang so la Karbi Anglong CM yang tum han ta alang tum narab ji meni pusutani nili tuar selang ding no sedang alang litum man putang nang narab ri red cross tum an so dengi rapan anang kerap dun apot den ahin pen ho kene CMEM pen CMEM along ni chuning di dam lo also ta chepon plun nang rap abang we job ta nang lang pi abang we nona red cross tum bang nang rap lo bang kini ani ni ajo bang nang chihumbri lo India red cross tum bang nang chuning di lo bang nang chilang lo nang pura an so se red cross tum ta chithe pading thura Cross Society alang tum mahin kan si pinya ni narab alang tum han churulo Indian Red Cross Society ti tumbang nangrab lo kang hon pen di panangrab lo ipini ke amarta ta si theklang lo Manjapen Dilip Hanse News Fast Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council Ingdeng Pharohinira Thongke Pratroksi Season Deputy Speaker Rite Singh Hipen Chari Ponsi MAC Kedo An Chetong Dunsi Inipon La Solong Ong Dung Kacheng Thorasai Pangdak Pon Son Sipini Hem Kangthir Mate Season Holelong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Pen Prabjen Pen Karbi Anglong Adoya Hoilong Kedo An Adim Welcome Gate Selamponpo La Solong Karlitang Samson Singing Ki Akum Lintamik Selamponpo Athe Karbi Anglong alongle kengsang sotum kaikita longle nang kecherai phan kabor iponsi pini Karbi Anglong Autonomous Council pen kithir thep adoi hoy kacherai komponjia phan saideng ponpo sonsi thongkep kuti work department pen kacheng thora sayemu teng ponlo puta pini ingdeng Pharohinira thongkep ratroksi season along cheparai ponlo puta CM Tuliram Ronghang pen pherangke thengno jaipon Non malom muni datum kangchira che theri che otloka por hutsi ingnam ignaratum ajowang muni da phan padu sujuan pin son si patowe dongkamakam forest range alo bithung reng thama constituency alo sim hanse arong lapen bemanghu rong phara rong along don kep so se ahem ajojirlo por phai se por malom konat nepen ingnam ignar jon pliwangsi penang anhem kaike kinang sot sokpuru priponsi chotekanglo ahem sitami pritekang etlo lasinon kichojia phananta awipinlo lapen kisungke phovek ahem tunatum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang phan kerap nang pinangji pusi kehang choneng ripon elemen kambraing kopi arang lo dage la bu motar si masti upila masti mithong di bak si meg yang meg bor ko se ba jonan bak doi bang ang na jon pli dolo nilitum sok bangan hok de che lo sta che ka bangga bangan ang tuk chulab la non kere kap kere ben pen tu gaju karen ave yar ave ene lo aju je lo por si bang mate ke sumar pen ya pen ko lo katong le thi dunia ma lockdown ma chongda chu tu lo thai ta ve
engke la sonang nar si ka ta bang ber arna si eta bang lo son tak thak hem free mas asiam sar phan ta me kira pasal su cho hang nang rapo busini li chune rila be yatta wi ya khobor ta belang forest ma ke Dongkamu Kampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong Inquire for Nilip constituency Kaparlo Apar Tarapung Khorsing Lake Therong Lapen Derola Tok Biarong Aningkan ta Aroidu Seta Langteng Avedera Jok Sai Chotiki Langke Krenga Puthak MSC Povitro Rong Piarideng Pinpura Lopa Jersey Halasohut Lamchak Mepik Lapen Akeron ta Rong Piasang Ho Pipon Pusi Rong Asar Joysing Lake Tening J Halasohut Surihini ra Inquire Hini Aningkan Malom Puta MSC Rong Pi Chakdun Seta hadak arat non hidianat langki ponje phan kisung dokoklo pusi pherangke atheng no ningje athe lasoroi alongsi don trokep arat tum langcho endun bom lapen lang theplote sok hidita lang avelo lasinon ako aroi ke tengje phan lakpho anbak tonangji puta than tang MSC sar pabitro rong pia phan nilitum labang so pinpura lu thonamlo kasalang li chhok piglo nang likewang apot kunili phan kadom tanang sipilo lapen labang so lang puthak nang litum don ku an labang so lang kubhalo lo onili tum ke don pocket rocket penili tum labang so lang ke adon tin tanang lo la so kenang bana joksi nil nang li long ta wang ham lo sar lo alang nang thang lo omisen lo la sinili labang so lo phan nili nang deng dun lo nili rimvet po la pente labang so kam nili nang vek po busalang li chicha bonta non labang so pin pura lo nili thonam kok pen non nang li thurok aporan bangke rong so nili phanang pulo la sonang thake dolo nang pipo puke la sinang li la ke palong vek dia phan nang li rong sar phan sinili tumke nang chwa khalo pusinili rong lek therong korsing lek therong nili tum la doana mekara tumke nili phan sinang nang pulo la sinang li palong tuk pen nang li amar claim tuk la pen nang li local committee a president secretary tumpen nang li nanat correspondent nang li chingwaira nang li labang so lang aphan ilitum la don poket roke ra phan labang so lang aphan ke palong lok dia phan ke nang li long sar dulu pusinil phanang pulo lasi emisi povitro rongpi nang rapona sonte churoji lapen ningje thelo puta ningje ponrenti tarapung pen joysing teron news fast Karbi Anglong Pinyadap apor sarihajan arni banga hitia long ASDC Sarupathar constituency committee kapangtang ponje phanpura keseng amai kangni bangso mai long Hemsing Tiso Abarim MLA Daniel Teron Abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Merina Bepi KNCA MIP Jameson Timung KSA MIP Penchenglo Kithekiding atum chetong dun Congress asong henlo Karbi Anglong lapen NC Hill aphan hemprek nang pidat apita dengdun betet Minister akar ia joini pu BJP asong atumta hemprek nang pipopu NDA a government banglo tepu LK Advani Ratna Singh atum election ahot nang chechak seta non BJP government nang chari nang chalom thudet aphi abangke hemprek ke PG aphan matha pon pelang pusi puthukok lasilahai rachari asong atumke methanga le phansi chematha chot pusi EM Barim Rajendra Rongpiningje ASDC asong kachesong mate rat kachesong pen MOU chetok ponlonglo lapen UPDS kachesong pon MOS chetok ponlonglo lasi angthun langdam seta kachesong pen sikelong non kachesong pon thulote hemprek mate articles 244 eta kilong ledat jikali ASDC asong kapangtang jia phanpura chedon sarpen Sarupathar constituency committee amaipu Mohon Rongpi Dunmaipu Chandan Terang Dunmaipu Ekon Ronghang Chunbang Sipahi Timung Rapchunbang Bohirambe Rapchunbang Longki Singnar Dihin Ribang Jonas Singh Teron Organizing Secretary Jackson Lekhe Saihem Chunbang Boloram Lekhe Atum Penchenglo Executive Member Bang Trokep Sose Atumapan Ingwai Pondo Come one, come all. Langli TVS opposite of Tarlangsong Main Gate, Gifu Manta Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Gifu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000 492143 or
8472039605. Seva Bharat Committee atumpen patir piponsi pinibai thalang so hawar along kidam tang bo siga chiklo karbilang pi aroi langke thepen ahemarit langkanglum pen kisung kepho arada toma phan kira pipa jerpon bangso mayalong borsing diso lapen biren terang coordinator Seva Bharat lapen Reverend Brightling Sonterang Dianami Southern Assam Dianami lapen alang liria sanghwa tumpen anparta DSP Chetong Dunsi RDP Dun Anparta kerap kacodeng dun atum Seva Bharat along Klembang Phu atum aphat ningkang sam akero pajirpot ini longdon ke sanglen korapho segar lini jangfu lini dan sabun pecok sabun paket pok lapan langsung sabun paket pok lapan kali lini motorma lini mungkin kan ke alang litum pan ke Joro party lo lang litum ano kisung ke boy hot non apor ko sitam lang litum kan litum mo kisung ke boy atum kan ke serabon ti kaya lang litum der chat sitam ni along ke tam nang ko si daga dari jelo sitam lihin kan ke lang litum han juro ini dengan pen ko kilo mathak alang litum han ko pilo pa jiko lake arnam le hier jumi pikina ko pipias on lo ke long nun ke dali talong lo yang tu inti moida Colgate, sabon, alu. Put hadlang sopen Rajen Ronghang News Fast Karbiang Long. 15 Nong Mahamaya Constituency Arlo Dogmoka Municipal Board Ward number 6 Angkang Rasingja Aklamalong Patowe Ajopor Phai Kresia Pormalom Ingnama Ingnar Johnny Donia Hem Dampen Freedom Daksi Hadak Hurpacho Dudlo Bangso Hut Hem Arpong Insekte Kangsi Soksang Kulepukok Paleng Peri anta phalang no pitekang edlopusi kisung ke phowek atumpen chethan yang liben soni lo de benekti numerik jarong million logang brando sa tela bangso puthak nang li forest tum phan alam palik lo ma ni forest long le adap rang dam le hala singna song hon Nilo जनरल मार्केट नang humri gelang adi humri apor de घरो बजी apor lo sa Dun dan yang slip lo, ada jang pik, cindel hai. Api de ni semua hang jolo, ting de thang ran, ting thang. Ai kupun manjun thor pak hai. Thor pon si kom jai de nangkat pi pidaro sa. Bangso lam Arjulong pen local MAC EM Lun Singh Teron kapin khat ateng. Dogmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, BDC Chairman Arsong Rongpi Lapen Klembang atum Chetodunsi kisung ke pho arat atumaphan kera pajirdam Pipini ladak Rasingja Klam Lumening Tierong Patuwi Habiding Nar Kewangsi ladak Nilitum MSC Anparti EM Lung Sing Teron Nang Kiping Khapen Nilitum ladak anang humri lo si ladak kidu kisung tuwi ki pho hemalong itu nang humri lo ladak kisung ki boya atumalong sar nang pingkhat penil tum asawet tami akerap nonako pajir tekang lo Forest Department aphan than pachini damlo seta non anta kahumri damabe lang pusi than Dogmoka pen Longkiram Teron News Fast Karbiang Long